29 di october, manera bo a bisa, Babu, nos tambe tin nos Mercado Santa Rosa. Esaki ta en conexion cu e celebracion cu awe nos ta celebra Dia di Alimentacion, por cierto, di parti di Departamento di Agricultura, Cria y Pesca Santa Rosa. Nos ta felicita tur nos productornan di Aruba. Awe cu Dia di Alimentacion, cu ta alimenta nos cu fruta, berdura, carni fresco, sigur un pabien na boso tur, ta boso ta duna e parti di seguridad di cuminda aki na Aruba. Y door di esey nos ta felicita boso. En conexion cu e celebracion di Dia di Alimentacion, nos Mercado Santa Rosa ta 24, 29, sorry, 29 di october, diadomingo, for di 9 or di mainta te 2 or di atardi, bo por yega aki nan bishita nos. Bo mes sa, Babu, Mercado Santa Rosa ta asina, asina popular, pero e biaha aki un tiki mas hopi, pasobra nos ta contando cu mas cu 40 stands di diferente productonan local cu bo ta cumpra aki den nos mercado, kiermen bin trempan, pasobra mi ta casi sigur, for di mainta trempan caba lo bay tin hopi hende. Den esey mi ta sugeri boso pa bin trempan, nos esnan tambe cu tin stands, yega trempan, set up, pasobra e fluho di hende tambe ta hopi hopi. Y esaki un biaha mas ta wordo organisa patras di nos edificio, den e parti caminda cu ta un tiki mas fresco, un tiki mas berde, un tiki mas bunita, nos frutales. Kiermen nos Mercado Santa Rosa ta warda bo diadomingo 29 di october, for di 9 or di mainta te 2 or di atardi. Bin disfruta di fruta, berdura, carni fresco, tambe tin pisca, tambe tin diferente platonan crioyo, tambe tin platonan di pisca, un sinfin di cos dushi, jam nan traha na Aruba di diferente sabor, liqueur nan traha na Aruba di diferente sabor. Kiermen, Babu, una bes bo yega aki na Mercado Santa Rosa, tur cos bo ta haya y alcansabel pa bo cartera.